Mir ware bei enger Fakelwanderung am Ellergronn mat dobäi. Dat Ganzt gouf vum Office Régional du Tourisme du Sud organiséiert. Eise Guide huet eis duerch de Bësch begleet, mat enger Rei Erklärungen. Déi nächst Wanderung ass de 14 November op Lëtzebuergesch mat maximal 9 Participanten. Méi Infos op visitminett.lu. De Visit Minett ass den ORT Süden. Mir sinn zoustänneg fir d'Promotioun vun der ganzer Südregioun. Mir organiséiere Guidagen, bilde Guiden aus an hëllefen de Siten, déi op der Plaz sinn hei am Minett, fir Promotioun ze maachen, dass Leit bei si kommen. D'Fakelwanderung ass eng extra Wanderung. Mir gi mat der Fakel an de Bësch. Lo beim Sonnenënnergang geet et lass. A vill Leit waren owes nach ni am Bësch. Dat heescht, et ass schonn eppes Extraes, am Däischteren duerch de Bësch ze trëppelen. En plus mat enger Fakel, wat ee jo och net all Dag mécht. An de Guide zielt iwwer den Ellergronn, wat hei gemaach gouf, iwwer de Minett generell, iwwer den Ofbau vum Eisen, also vum Eisenäerz. An jo, et ass ëmmer eng extra Visitt an si ass séier ëmmer ausgebucht, well d'Leit wierklech gären do matginn. Wéi kënnt dat dann am grousse Ganzen u bei de Leit? Ma am grousse Ganze gutt. Also d'Leit sinn ëmmer frou fir bei esou eppes kënne matzemaachen. Mir hunn och ëmmer vill Lëtzebuerger oder Leit déi zu Lëtzebuerg wunnen an oppe sinn nei Saachen z'entdecken.